Tenta atu lori sai joven na'in 14 ba Eslovákia, PNTL halo intervensaun sedu no kaptura na'in ba ajénsia Morten Ria iha ninia rezidénsia. Ekipa Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, Komandu Jerál, ezekuta mandadu buska, apreensaun no detensaun husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili ba suspeitu na'in rua ho inisiál NS ho IFPS iha fatin diferente, hanesan iha suku Madohi, aldeia Beto Leste, no Tuana Laran, suku Vila Verde. Suspeitu sira-ne'e envolve iha kazu tráfiku umanu. Portavós PNTL, atuál Diretór DKN, ezekuta mandadu detensaun husi tribunál hodi halo buska ba sidadaun na'in-tolu ne'ebé indika indísius envolve krime tráfiku umanu. Sidadaun rua ne'e iha ona investigasaun kriminál, halo prosesu identifikasaun no sei halo detensaun tuir mandadu ne'ebé mak iha, molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Sira na'in-tolu ne'e komete iha kazu tentativa atu lori joven na'in 14 ba nasaun Eslovákia, ne'ebé indísius katak liuhusi kompañia ida-ne'e ho inisiál M, maibé kompañia ne'e la rejistu nu'udar ajénsia rekrutamentu ba traballadór sira. Ho nune'e, PNTL halo intervensaun hodi proteje sidadaun sira-ne'e atu labele sai vítima ba tráfiku umanu. Hakarak hato'o ba maluk sira katak ohin ita ezekuta mandadu tribunál, mandadu ne'e iha informasaun tolu, ida mak halo buska, apreensaun i detensaun ba sidadaun na'in-tolu ne'ebé iha indísius envolve krime tráfiku umanu ne'ebé ita halo prosesu iha fulan kotuk. Hakarak informa ba maluk sira katak husi sidadaun na'in-tolu ne'ebé mak tuir loloos ohin ita halo buska, apreensaun no detensaun ba sira, maibé ida la konsege, tanba iha sei iha prosesu administrativu balu, rua mak ita halo buska, apreensaun no detensaun, ida ho inisiál NSH, ida seluk ho inisiál IFPS. Sidadaun rua ne'e agora iha ona investigasaun kriminál nia liman, depois sei halo prosesu identifikasaun, no sei halo detensaun ba sira na'in-rua, tuir mandadu ne'ebé mak ami iha, i depois sei aprezenta ba tribunál tuir tempu aban ka. Rua. Ha'u temi tiha ona, sira halo tentativa atu lori joven 14 sai husi Timor ba nasaun Eslovákia, ne'ebé indísius katak sira liuhusi sira-nia kompañia ida ho inisiál M, kompañia ida inisiál M, maibé kompañia la rejistradu hanesan ajénsia rekrutamentu ba traballadór nian. Nune'e ita halo intervensaun, tanba ita hakarak proteje ita-nia sidadaun sira, labele sai vítima ba tráfiku umanu iha nasaun seluk. Evidénsia agora daudaun ita sei halo hela selesaun, ida ne'ebé mak dokumentu sira, sasán sira ne'ebé mak ohin ita halo apreensaun, ami sei halo identifikasaun, depois ami sei informa ba maluk sira iha tempu sira tuirmai. Atividades ita notas depois de iha informasaun tama mai, ne'ebé ita seidauk hatene informasaun la'o kleur ona, ita sei halo investigasaun ba na'in ba kompañia, no mós ema sira ne'ebé hanesan vítima ba kazu tráfiku umanu. Tuir informasaun ita hatene, tuir sira ne'ebé mak fó informasaun ba ita, joven hamutuk 14 mak sira rekruta ona, tenta atu lori sai husi fronteira Batukarai ba nasaun Eslovákia. Tuir mandadu ne'ebé mak ita iha, sei detein, depois aprezenta ba Ministériu Públiku Tribunál. Númeru úniku 0139/2005 PNSIC. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.